Kardon dolmali pinya beta long peneli thare monusingti non betang ton pen arjuponik tha. Karbi Anong Autonomous Council IM Lun Singteron Mirmilia Dong Pia Sarara Phan Kachuraya Son Pamanden. Mahamaya Constituency Arlo Lakha Sirke Brapli Mirmilia Dolong LP School Polling Station Aradatum Pini Karbi Anong Autonomous Council IM Lun Singteron Election Adihu Towar Kimi Nangsimar Pipo Dolong Nangsimar Pipo pu Rara Phan Election Adihu Apong Rara Phan Lam Chakachipi Tekang Pen Pini Arnianta Thangnat Kachintur Asai ke Klem Pika Vedera Joksi Pini Aradatum Aning Kipung Pen Aning Duk Chepaklang Pon Bang Sorong Lake Dog Muka Kahiti Pen Kahilo 1 km Bekula Rong Lapen 2 km Kahilo Kachirui Rongpi Arong Henlo Pini Arnianta Mirmini PS Aradatum BJP Aparivartan Chichar Dundepina Election Aprang Ronga Towar Nangsalok Pupu Amen Pen Batai Pli Pososelo Nangsarwe Mate Towar Nangipuna Phan Keba Lapen MP Election Aprang Dolong Nangsalok Pupusi IM Lun Singteron Dogmoka Municipal Board Chairman VDC Chairman Lapen Engineer Atumpen Langdamsi Dolong Aphan Estimate and Pono Bonta Lahai Nangka Humri Nangka Paklangki Election Aprang Rara Phan Nangka Chobai Mate Nangka Pamanghu Aphan Cholopusi Radatum Aning Kidupen Akoi Pipot Lasi Minmini PS Towar Pit Lapen Kachirui Rongpi Arong Dikharu Aroya Dolong Non MSC Anghoi Kilika Prang Jongsi Nangsalok Pipuloti MSC Anghoi Kilik Chipate Adihuki Nilitum Minmili PS Aradatum Ki Nangshirap Chito Dun Tekhiloputa Radatum Aning Kidupen Phirang Kia Thengno Ningchirinti News Text Report Karbi Daily News ko pen poralam ke kedam tang ko anan ning kan pen nilitum ruling government long pen kachiji dun bon sitamen an pustamela so atwar fan nang kasalam dia awar sign on anta claim clipina lang li sarlun sing pusita lasi non nilitum bangkela kachuri rong arad bangke kachunu ri bangkela pulo jela towar an bangke akaprek le pupe pustame towar isi an bangke na pam epicenter pusini tum kado ko vela so kachuri rong arad ta kachunu ri bangke dolo laso Mirmili PS along pen ke nilitum ladak kedam tang ko an pen ningkan non BJP ruling bom ke ningkan proxy near cap an ke pleng lo bon sitame la so atwar phan bang ke nilitum phan thangna dawar saitan on tanang piteke nilitum la ali nagawan ipe la suppose ni tutum dunang kok lo la apong ta kacicak lo ape hilo tele kilometer CCD tame non antan nituman ali bang ke nang pipe la sini tum ning kupik lo ati ye mata nili tuning tu tholo la pen non dong sikot pen non amat ali nang silam non ten nili tum ratum ning samji la pen ke delong sitami la son tak tak lo nitum ki pina ansung lo nitum doa tentang net ajo philo sitami nitum kasik sat ulo la si non amat nitum ban nang lang son te rang dipan yem sapan churuji komai em lo lun sing teron alang li kachi chak ta do nang li tumarong ke popilo pu MP election na prang nang tumarong ke ne pede nang pami sen pun anta la so ni pun anta komitu lo tika cicak ke papleng ko la ti ning tu pilo ka chirong pirong rakki oke nda le sini ko tuni du thorlo la sinon la muneng ning kan MP election na prang jo si alina pipe te ni tungke chirap tung dekhelo ka chirong pirong arat tungke ni tu kumbat mana kang hon la sini tungke chirap dunji la selang li phan ke ni tungke sosana koklo alang li ko ande ni phan ni kecepat dugdun Nipan thang tanang pe itu orang awasa tolong de la pen thang akrab tolong de la sini tungke ningoi piglo ason la sini tungke rat tungke pini ke dunang kok la bang ante la bangso ka churi rong pirong nang litum dongmuka ka hitipen ko an hilo dolang ni tuno ke kilometer hini ke kilometer ni kade te la bangso ali phan ko sunlo pane ke survey phan bang lo ma bang iglo la ke batai fodolo sitamen don tuan ta chunche kopi apa lo la la sini tuning tu piglo ka churong arat tungke labang so ali pen kene ke chelat kisung ke boyalam te puthak nang litum sarkar phan kopi lo ka chuni ri kangtung nani kichuni kang tung ke non pene tong sekot pen ali bang islam bek na pon itum pene kiduka sung piglo kedam ke bang tame jilo tame lang dung lang pe sikidong nang lo ini tung ke non prabjin pen ali bang islam bek na po ati chuni tulo yem sa lung sington manta nilitum la tuwar akisung chota kali lang non nilitum akisung ison dutulang la bangke nilitum parai harai bate rong thak kachela da tuwar dolang la nilitum la dolong nilitum las bangso adolong ko anan ningkan pen ne hodak la so rong boche lang pen ke nilitum rong la bangso a check adolong pen si khelat bom sita me non government duko kapi nilitum government long batai ke cepat dug pen api
iem long sing sar tala bang so adelong nang pipo po kasi chak batay ni thoma amena wang si tabang so adelong nang selang pipo po kasi chak dolo bon stame non por ni sita min ni jok khong ta som ker kelan asi nilitum la bang so aku thak ta ning duk lo je iem long sing sar kasi chak ison so ni vet do tala thang ta pleng plela asi nilitum la ka chiru rong arat do ana bangke la so ni akisung bangke non mat emergency do bangke tong se pot pen jong si rolling government bate iem sar ta number ipon pi potang te nilitum la bang so rolling government long ka chi dun jipan bangke nilitum mathanang kokbo ate ke ko an pe nilitum non ni kan proxy ne kep alang long chelang don det baca baju dun det apik ta nilitum thana dabar seta la bang so arong pan bangke nang lang lepin lang pusin nilitum jutai dam long Umpanai BPH Chialong Karbi Anong Autonomous Council Medical EM Khonsing Rong Pi Kachi Humridam. West Karbi Anong Amri Constituency Arlu Along ta Umpanai Block PH Hano Amari Jingthong Arar Tumtong Sikot Men Ki Sukyune Sikachilang Damadim Themuchot Asahemno Puwe Phet Sidamin Nonamat Dr. Inuwet Lang Lason Si Sikelang Hempulote Karen Kijuna Lang Sikelang Doctors Lapen Narsan Berta Sikelang Long Chirap Chito Duna Chokomaratum Kidu Kithadim Mesenangji Dowai Kakita Dobenangji Bonta Non Ki Kadureason Ongdung Langpu Alam EM Rong Pi Sangwa Arjulong Si Umpanai BPH Along Kahumridam Padu Medical EM pen Pherangkiang no lamchaka chicha ke Dr. Inut nang toi thupo Ambulance 108 Prabjin pen nang palipo non copy pima kawilang Prabjin pen umpanai block PH long side ning ponpo anparta non amri chingthong arlo pinangan sub center ki kim kirang do olo lahelong sitami mesen se kapilang ponongji lapen joy ki pen hour araratum dowai ki sukachilang longji aphan sayamo dengbo pusi than pachini pon chingthong pen dor singterang Karbi Daily News ini nili umpanai BPHC dak nangki humbi sikila lapen ki laso BPHC along do sub center lapen ki dak do staff tum posonsi nolla covid kisuli bomahut alang litu kecesong ma asolam sitame nili nangki humbri lapen ki theglong lo dak covid sitame nili matha ke apnang ke abi pin sigitin office tamen adak non 69 abang tuatum covid pen anang litum covid abur bang koroglo lapen ke bang tike bang genom report kilo ngoteng de alang litum ha na tumpreng covid care center along situ lapen ke hala songbong pen sitame bang koi rakshok bang ke kimi pen alang litu yang kita egelo bersih khobor do lapen amparas tame laso BPHC abang piglo pray ningkan pokebra hini arta plegelo naho asi bangso hemta ekdom populo bopo অবস্থা বিভিন্ন মানে তোমার পিনি পিনাম আমি সবসো শিক্ষা দক্ষতা হাইলা আনবাক্সি মানদেলা সহে সিনিলি পিনি দাক alangli presiden akai da dolo doktor tundo staff ado keren penstame kumpanai a dung arai akar biarat bata amulu katu isung teko alam isung ke celang ke boy kiun e alam stame ni dia alangli pen cihut ciput pen pinangan alam ni longpon noasi non miliki kisikon mangala pulo je Karbi Anglong Autonomous Council CM sar toleram rong hangpan kami nilibang solam tanpa jirmi po dak arab kisung alam tapen ke nililong la local MSC dio ping maslai si tame pini meeting along alang li tame pina am na alam lam paklang gunlo tapen nilita ahok pen dakwang si kini lo ithan timun pen je radatung Ada teman yang kisung bang, ahok pen doko duda. Asi dak ambulance kita me sar tulenam rohang nangki pi ambulance orang silidang di Hanover tekang lo, lapen aku ihum NRHM pen. Additional isi dak aku penap dinglong aku nampal itu po. Kan kita dokter bang kita me inuet, si dokter kepabadi hantar di Tokiko. Lapen ke labor room ben cenglok ala usung amang pa technique labor room to nili lang tekang wo
instrument mo khando tame abana sila la italar li salok ko lapin ke the semet pen dak non kenang bang ke la building bang akimia building bang kenang soklo si dilipu di opening maslai alang li ka hai lo kelen si pen ni tum bahan kelang si ni tum sar to le mo hang sar phan ni tum bete ari purba pinapo bani ni ning che tim Karbi Anglong pini ane an sistame Karbi Anglong arat isung ke boy nohok le humri dam tani litu nili lamchak dame pathil klong lamchak tili tumra phan pi an sistame tili tum pini an bang ke hai sar to le mo hang tili tum hana pin khara teng ni tum claim si tinang ba pachun tolo kero dam de ke pho dam de dolang tema office tame ketong thek walam no tame tim Karbi Anglong atok ano Karbi arara phang kisu kelang mate atau nakaprek ke cintur awar sasi tame ili tu kelang pon pangcim lo si rara phang tame ili tuning ring tu nali tu nili tu melong kai kita dua joni si nili tu ta kam ke claim ke dam kami ekejoi wandu dak umpanai rada family semepen kang itu nali dum ning ki thedame prabjin per nangso a hospital aje klar thake family to bori iko da penje da semepen pen non mat tong sekot pen klar plot ki un akam da kali wa pisitame nilitum labangke bori igekpo da penje kenangia som ahormu ahoronjam am sitame nili dom pi dak tok poneblo si am si rar pang bangke tanpa cini cholo isi ram sar nani fancho arju dung tung mang laro non la penangan medical sub center puki kim kerapon do la support hak penangan adim mang adim tanglo ahem tanglo sitame doktor abi mapen na son functioning bang meweda support hak nang liku pe ne pachini panjim la solam mangke dak ini review meeting along nili chiput pen chini pon iglo je sub center kisuman along ki kimtang dolo manpower abi bolamang abang nili tu nom prajil pen contextual basis ANM GNM nili tu interview call pon po on la covid protocol nong si sab tu nang kon na su withdraw lo lotang ke non mang interview mang de sebet pen call mo da potema lapin ke isi ningarong alam mangala pulo je dak health wellness center bang ke thom ni lutum pi pen aso ke thom na sulibom lu ko report anulong okay sub center mokha amang ke non bang ke sub center will be upgraded into health wellness center akenon Narendra Modi sarkar alang li mate itu BJP sarkar bang depen health sector along ane kepabat pon awar sai ke long asa kamu la make health wellness center bang ni lutum lada aku apai ke ong bang ni lutum dak proposal ni lutum pidun lo penangli da prangko la hai penangli tumane litum tu angli to mai dong kan ada pha ala sub center long manpower ka we long adem anbang ni lutum prabjit kan ada manpower na ko itu Kajir rohang piak lama long corona war pencipa jogji aphan mondira long kardom kardipon Lakha ingkora trop durar bogori angkang pi kajir rohang pi aklama long corona war pencipa jogji aphan mondira long arama phoro aphan kaching tukpon pirthe angdang pi corona war ki umpluba joini patumi arui thongkem resi arni kajir rohang pi aklam mate kohora hodakia marwalong Gurupo Harrison Rongpipen Pinu Narikol Hai Hupen Ararapan PNPC Labang Sawur Penchipa Jogji Pan Anamalong Ahir Jumi Hangpi Lason Kajirong Hangpi Araratum Aningarong Rinti Pinu Narikol Sitame Rat Pensi Marwalong Amatsi Julian Pruilupusi Gurupo Harrison Rongpipen Tan Pachini Lapen Labang Swaki Supen Jogdunji Puta Pachini Bonta Kidoke Takachiri Lapen Kachipang Tirke Akenangsot Puta Pachini Day Torpen Robinson Kining Karbi Daily News Inglong phok KSA pen Karbi Hampton along Pherangkya Mai Kangni
Dongkamukam rong sopi karbi hemtuna long KSA ingnong phopen nagachitongdun Asok Terang, Vice President KSA, Hamren Regional Committee, Kiridhon Phangchu Finance Secretary, Humson Teron Publicity Secretary, Lapen Pini Pherangkia Maike Phanangko Aputhak, Lucky, Patumi Hedjong, Ni Phai Thonggebrai Siarni, Onbir Teron Inudbet Teta Puthak Kachisong Mati, Aning Kang Samsi, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Rathino along Dharna Kidu, Karbi Anglong Arat Hur Pachududa Puthaksi, Pini KSA Vice President Asok Terang Benchuning Report. Bangso Hurchoduda Puthak, Karbi Anglong Autonomous Council Akihai, CM Tuliram Rohalang ni Sitami, Bangso Puthak Chilang Lunang Chiaporlo, Lapen Concerned Department Education EM Sitami, La Bangso Asai, Koson Pensi, Kepang Samji Mamate, Koson Pensi ki claim kita nang chima, Lahayua Puthak Abang, Kachilang Lunang Chita, Akenang Sot Pusi, KSA Asok Terang Penchuning Lipadopon. Ancho Takalisi, Soil Conservation along Sitami, Advertisement along Kiklang, Junior Assistant Post abang ki Isivet se Paklak, Sitami, Non Kilong abang ki Banghini, Lasi Lapuson abang ki Chokchi, Lapen Lapuson ki Ninitum, KSA Ahin Penki, Nangchi Dondundi, Lasi Non ki Bangchi abang ki, Lapuson ki Claim Cleader Nangchi Pusi, Chuning Lipadopon, Dongkamukamben di Kantotenang Karbi Daily News. Karbi Student Association mate Hamran Regional Committee ben Labangso press meet ke phana ko alam tiga lain lo atumi hajong ilutum akorte on teron alam itera puthagani kang samsi ben Karbi Anglong Autonomous Council aham athengno long dharna ke do puthag seniltum pini labangso press meet phana ko lo lasi niltum Karbi Student Association ben kachuning ri kang tung ngabang ke lain lo je Karbi Anglong Autonomous Council ilutum CM Honorable CM Mr. Tulram Romhan alang lila bangsu atera puthak atumi hur kechudura puthak kachilang dunji phansi nilutum Karbi Student Association pen chuning lilol pen Concerned Department Education EM sami labangsu asayong mate lasu hur kechudura jilong kasonsi kapangsam dunji ma mate kasonsi klang kadam ning ma kechok che ke lilian sami alang nitum kechok che kedon sami kasonsi alang tum kechepak king malhai Cilang dunji pan sinil, cilang dunang ji sinil tum Karbi Student Association pen jonggulo, lapen hini apa nama keralo, Juni 11/9/2020 aningkang, soil conservation along, advertisement kipipon junior assistant along one post vet alang nitum kipipon, soil conservation pen one post vet kipipon sidame non appointment kipihut bangke, bahini abang kuetum fan pipon det, inut bangke lalo. Dipali gugur, lapen inur bangke, monjitong par. Latung bahini, kosong si labangso posonong, mati laso soil conservation isibe da posong na kosong si bahini ke long dun lok. Laki, iletum jicar da ko eme theng si laki, iletum chini alo, mati iletum eme theng si claim lo, lasi laso puthang iletum Karbi Student Association kan ke ining masing samse da lo kosong si bahini amnit phanle isibe da posong pen kosong si bahini phanle ke pida lo. Lasi iletum Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CM Phan kachuning ri kang tung mate ki pugang tung pa ke lano je laso posolong la bhani mate sivet a posolong ko so se bhani la bhani ke long lok tung phan same langang ji la pen piloma aku pilo review do thunagi mate re examination same do thunagi re interview same do thunagi businir tum Karbi Student Association Hamren Regional Committee pen hang pasoda lo la pen piloma Naso do de tik nilutum Karbi Student Association perke jesong bonji lasi nilutum Karbi Anglong Autonomous Council lasi emphan tong sikopen la kilong tang la bhani kilong tang tumhan suspension sida pinangi mate suspension le sel bibe la tuma hoppet kilong same alang litum clarification sida me chipinangi koson si bahini abang tu single person long koson si bahini abang tu kilong dun lok malaso alang the alang litum Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen Concerned Department Education Soil Conservation EM alang nitum bahini labs bangso puthak non pini pina bang bang latum clarification chipinangi pusin litum ke hang pasoda pini Karbi Anglong Karbi Student Association ke hang pasoda alang nitum bang padu panu kardom Kolongga Irrigation Department atau Amik Jangke Bajok non Kolongga rong aral tum kisuna. alang ke kosto ben ajon ni
West Karbi Anglong along non ke dabam kolonga irrigation heno ke banna irrigation heno sitame non puta irrigation ke pidetlo sitame asap kachil angdam avi lapen kachimri dam avi lasun si non langke ponato war mati kenen hai ho sitame ingrayet mati internet anpinno anjuta kalisi ingna masun si paman ponetlo sitame non barla wanglilo jongda det arar tumki hidi kisunapor nangli bom tanglo sitame bangso irrigation canal heno era jok non puta sok chili anta warlong nila lasi department pen langdam de ong ajok pini rong isi thurpaksi pini la hai hoi kenel ke bak eradim inghan pen bangdam tangno lasi bangso rong aradatum Karbi Anglong Autonomous Council aki hai CM tuliran rong hangna pen EM MSc MLA atum chuning ripon alam the prabjin pen bangso lang adong nangkasilam pijia pan chuning ripadupon dongka mukam pen dikanto terang Karbi Daily News. Lama. Sini tu marni bang lo kacong hong department na sonang rabi bon po chong ding po barikhanang lipo barikhang bon ta nang claim kli son silang bom lo pinning chuning pen an kenitum chicha ko ne mani litum claim lo rat pen claim de na la department ban chong hong lok ke le vilu bunitum athasi nitum claim det non rat chirung po pharoi sisi chirung lo dak GCB ani sipa khur lo 2 ghonta ladakan nitum teng det ani kan wang ladakan ten wang ti ladakan itum teng dalo GCB ni pali rong karung damlo nitum pu rong ben cirap cirung idon paru hini ni cirung sin itum dak GCB loga ingpen ke teng ning do pegla sona department aso kupi posis sakuri ke hang laso department kam claim di tumle sakuri ke hang ali mala sakuri kari ke kam phansi sakuri kari lo department nang kam chuklem ning matila sakuri long chole kam choki kalige laso sakuri labang so contingency kona contingency naga bitung kondisi CM sar ante nang letum local MSc mate CM sar phan ko pisi nang lihin pen ponji nilihin mention ring yang tungge lalo je prabjin pen la kolonga irrigation ke bitung homosti la IM ke ha hamren homosti mol sing timung stala bange bitung man no langli delone ha bitunga irrigation le putone langli delone mate ko solone satame dak bitung lang mangen temaka siksak do koklo kan an kan da rong kiti ke chokle ma bang putung siladak nang krem nang lo lapen nili methang mata dak pining pen kan thom na tik na klem dun lasi ladak kiti ke klem ara datum abang ke chuning ri la pulok Karbi Anglong Autonomous Council la CM lapen department irrigation EM sar hin ban chuning ri lo je nil tum non pining kan kiti ke klem ya phanta ketora dolasi prabjin pen lasok irrigation laso kendel ke no lo nang bonai pipo pusi nitum brat hin pen da chuning ri lo lapen un ante prabjin pen nang bonai te niltum rong asorta unstanding samdi lasi niltum department of han chiki dor de onga joiner se niltum anikan wangta ladak nang ceklem nang le methang si Pini la bang so saya claim bon tum dag rong an phamas chirum pang batni pang niltum pini laso kutupi dolo nepali rong dolo chongkan dolo lapendak nitum popar kolonga dolo latum pan arab siniltum laso arab aphan kiti klem ji aphan siniltum ladak bang pini ni bangke nang sipaduk nang koklo ame la so kolonga irrigation ke non hen non irrigation kailo bon sitame piniar ni anta ladak chun chilang busimat haji ladak piniar ni komade la irrigation e em ni tum chinin la la pela dak SDO to SO to ho piniar ni wangela hala dak aprang ISO mia la bang me fi piniar lang li recharge that pen piniar ni tum dak chethek long ni la la sia kisung bang dak do pilo la si non ladak chu kali do pig la so a dong ajak kiding do pig la piniar ni ha han thorong ba ha gelanian ta la so irrigation le lablo sita lang le piniar ni la so mo ta ni tum dak kolong anta chi sai la la si IEM to ki du pig pa lo ma council to ki du pig pa la bang ni tum chuning ri ben ining thira mai lo ning du pig pa lo e January phiro si le daldak repairing ne polo karena ke wa ka do ka venta sita bela dana claim di pe la bani tum batai la chuning la pen SDO fan da chini SO fan da chini la song bong ni tum la si piniar ni alang ni nang tum ke bang ho churo lo la pen niaro pig lo pini li tum dak kolonga irrigation lo nang tum nang ka humri pot la pen bang so har ko nam si le dam la so alang mane hello pig kele ha gelanian ta le sita gelenen ki pupe de lo prefer kolonga anta ni tum lang long ni sum pig ni tum appointment pote public tu si kam ji claim ji nona sonjo nang kha
nona son sini tum choklem po la si lang jene tene la bare kha hu kame choklem bom lo sita January free nang lai mat nang lang nei mati ho la da e kolonga PW long pan wong wong po dak pang thir bo la hen lo nona tum lang tame la so ding non ekdom India dong chini lo no re ing nama son jin lang tha na tu molasi nili department pha chuning li lo ma ben council long ko mamane EMCM a department ni tum chinin de ro so ke la si ni Labang so lang horong si abade pada kapek ono ni pengkelang awar hai dola mangin tum. ni tum ke chinin de lo la pena par ke he alang ni tum department do thai pusi tame Kali ni nang no mang thulang labang so lang horong si sing hap cek patang de kapek ane ben kewang nang tum lang kelong mo. oh la bang ni tum avelo la arvi pen abhera ke avelo la so alang yo sina pipi pun ni tum ke awar sa avelo la pen jene tene non bang ke suli bom la he suli bo efi tan tum ci paduk si claim bom lo ning kan bang ta Labang so kisung putak nang le irrigation ai emang ko pidong pun ko so putak. ni le chini ri bang la hello je alang tum yo si council long ba aphan do pute la January phuri alang tum nang toy ni polo ai em si bang be pusame ladang department arpu do mate mene SO do ko putine do sita me lebar da kam je claim se ladang nun tum kisil abatai lu ni tum dak kang hong ba kachula em ale bang te usema alang tum department na phang na chi toy ni polo binian ja alang tum gang thek the banang langle Nang tum lahai non hai hung ja nang tum hai putak kisung putak nang tum pachini pon da pi. Jong si ke si matela pendak department pe si thang na ke claim pon sai deng on pete patang tum ko pideng sai deng on to. itu me chicken nang ko po ahong itu me khiti pati be scaring shot po rong asu ke labang re tum un an pe ke tibor inang ko po labang ke okay Pherangke dorsinterang pen murabarong kahomridam Pherangke dorsinterang pen murabarong kahomridam nongnam gachi thangklong karbiang arlo vlog artist lun barim lun sepo longsing biarong kahomridam alanglia lunjir lun kuri pen kapachapon theksera bangphu binong ranam monit nang sorjon rajai nang breakjam binong marat mareng langthate kinghoi du longle sunse jelong chainong okchoche chehe ke aphua be phuria ke theklongpu kilun karbianong adang piaro pachi thangphluk kiluna bangphulo alang litum kedo ke thak kisung karbianong autonomous council pen surini ar trainer ke baningkan team karbianong pen mura pathwa kalamalo thedunga mai padodamlo hala sorni lamthe kachichak te kangateng pen chipapleng loma kopiasom si kelong tanglo pu karjupadupon non matke team karbianong autonomous council pen halaso ruaramai pi kapado arni lamcha kachicha kating pen non kelong pon open stage medical sub center market sit lan kelong pon lo pathu rongrok lama pharman pura lakwa tangka sitami panong pon lo laso ke klema bang hu monsing hansialang claim hoi ki nilitum raratum mangho pronglo la si chepatang nang puta churing ripon nonamat sontamaso la an kelong pon puta longsing be pen than bachini pon ingnama joki dokok pu boy pitami murap rong marthu langikso la anarong pen don pharo hini susi dokok tangno pini arni anta chingthong local MSC mati EM Prodip rongpi ari dengpen eson bakta kera papajirason theglong lela non puta ke do kedam kachilanga tomar inglongar loksi teroi nang bomlang ASDC arni UPDS song atumpen rara phan ke japon ki hute kanga tomar si non puta murap ke do rong aral tum jehelat nang bomlang non puta haladak aral tum kangting sing si do nang bomlang rihinga me ki junalang loga charlie ahem tower network arji thegdunong le pinang puta pachini pon chingthong ben norsinderang Karbiteli news set nonamat haladak market set cap pupenang bong hini nang pilo lapen ako hala medically ema bang kachi chak tekang medical sub center 20 lakh sabang nang pipo polo labang dona kam ta tangat lo nile tum bilong lelang la helo la se la phila puthak nang li nili karju labang ke agram ke hoklo la ke lak tholo la se alang li tum phan nili tum rong asu pen pun pian la hala theng pian nang ge hut nang yi non alang li chiti makam ke claim lo chiti makam claim lelang la se akam ke claim bang ke la ke mon singhan se la ke block of ruben se ke claim la se la bang so kam ke tang te det ke nili tum rong asor ta mang hu prong se lo la se non ke dam tang MLA election laso election hut murapa tim vote ke kom ta laso penlo ngasi Prodip rong pi dak local EM mate la dak chinthong potensi local MEC alang li phanta than dak lo open stage hini do dak murap la pen rong sopi la pen ka ko oglok pi hini do isia open stage bang ka dak pen thi pon thiok sa rong mar thu kim dak la so pot si rata neng ke oisi piniar ni bang ke la dak rata tum ke pulo yong si Prodip rong pi
a election pason te ne tumi pak ta yok je daji seta rup sing teron election pena ka posi pini ne tum bot ki yok chok pu an ke yok chotlo pu an ta rata tum ne yedet lo lasi pini ne li tum la dak murap arat pen non ne li tum kar ia bangke tim kar biang long pandalang li tum ka cicak te kang yong se alang li tum cipa pleng pelotang te aprang number 1 kidam chot kali non ke super number 1 ta ne li tum ka pedam ji la pen bangso party pan ne li tum ka support ji non neng dulo la pen rakta chikroilo pen dak local IEM Prodip Rongpi amathanga kontensi alang li ladak kachi chak tekang alang li department PHE water supply labang ke non puta ang ni manghong ta belang nilitung theklong lelang la hello la pen ke alang li mathang kachi chak IEM atumaphan la pen ke MP atumaphan nang petang nang nelo kaduta la rongker set abang ke parai harai ta nang kim pipo pulo lang li tapi niar nianta labang ta theklong lelang la pen alang li nang pipelang pen non community hula bangke MP Horen Singh be nang cicak dun lo MP aphan nang release pen murap aphan nang pipo prang ceng po pupulo nga salang letum kadu ko be ka cicak ateng pen non amat ni letum dak ka cicak long bangke hiniwet nat lang kicun la open stage la pen ke medical sub center la ke tanglo la pen PMA via hem CEM interaction scheme 150 notch dadak nang pilo la bangso nang pia bangta non puta mane adonti na phanta account long poisa nang thap thelang la pen non ke dutang so cheng block pen nang ke pi ke claim tang monsing han se la pen ke hala dak local president long singkru tum ke claim hala sarmen be bang kilong nang ja hem bang beneficiary bang non cash putelang litum jel jangji la dak murap ki kim nang ja hem harong martu senar hem kim rong la hain ta nilitum la dak murap sor la ke neng ke oy dulo la pen oklok pi murap rata bang ke labang non ateng yong si non local IEM nang silang dundera alang li nang claim pulo tang te alang li election huda bangke katura du yipusi nang li tumang nang thanun dak lo lapen pini pina bang bong panalang li yong si nang silang tu pame la jitu tim kerbiang long CEM tuliram ronghang alang li powerful CEM kerbiang long alang li kececak te kangateng yong si alang li papicun pulo tang te murapa sorke an sose ke metu ye phansi atwar alang li phansi chulang dinglo la pen CEM tuliram ronghang alang li yitu ke chak te kangan alang li gachi pe pleng ya phan dam abang aling phan setame murapa sor dam lo pote lang li kaita hangkai la pen na thanun dak ye alang li abangke ade chotlo mane akam bangke dak local IEM tu phansi pe claim to ilo talang li tum mithang a duty ke claim claim pen yoksi tuliram ronghang ke haita dak anak chiot unde da posi pinian ta chun cherek lo la hello ni tum rat ka chini ke nanti la dak murapa rong pu ningkan Faruk andolo la pen kan an bak dolo la pen don ke andola sorong la ladak non amat ke kadu ke tutel parai harai pen ha parai don trok kep rehni nat parai bang don trok ner kep ra troksi lapo anaro lapo anlo la pen labang sarong la ke sareng tun troksi duet lo tun troksi asar pulo tang te kom so kom setan kan pharo pho ka tamlo la sarong tetapi ni arni anta government pena development na bangke non la tim kar bianglong tum ke bang aprang prang penta CEM tum dulo seta ave pin lang pini la tim kar bianglong ke damtang nengkan suri hini ra kreser kep nengkan tarik kresi Desember ceklu tuliram ronghang dakwang plutan sila anta nilitum kaje theklong kedam Halloween wing hospital ponoi ke so chelang nam hem atowar kedam non puanta me medat lang dakke government pen atowar ke putuke no hok penta ve pin lang la non la la per hin ka cheleng la tabang UPDS atum ki hut atowar chotlang prodip rong pin kan koi pleng tanglo non la dakke do alang li karbia phan mathak rang son nan da to chupi tin me melo hane palia rong ajo bang ke la ke fuber wurai ke da matowar la pen bar pi ber so atowar ta selam era son se theklong hala bordar suding atowar ka selam bang nili tum chupi tin dunde setala hala purbo umla ferong ar luka selam hala ya to warjong si pumura pahin nang thun pute pini rong mar thunang paret lo tai aneli tum sanga chonam dun ladak kang hor hom la per pendak at kewan ka keyoy du yibusne tum mata Don Marley pine beda bagla pansere ponek cheklo domi thakme kadong